Chwng 12 tarikh o 1 number booth o, VVPAT o 1 number o poddo bubar. O poddo bubar no singla hwnkhe no 1,30,000 ni nok PMAY nok mano. Thik ya, thik ya? O poddo bubar o singla hwnkhe no ration free mano. Thik ya, thik ya? O poddo bubar o singla hwnkhe no gas free mano. Thik ya, thik ya? O poddo bubar o singla hwnkhe no current free mano. O poddo bubar o singla hwnkhe no gas free mano. O poddo bubar o singla hwnkhe no bura bata 2000 mano. O yaksi jodi se, o yaksi jodi se ang sok kaila hwnkhe pila yaksi o thwi phainai, thwi, thwi. Yaksi o busu pawi thwi phainai. O ano soba singla hwnkhe no, ano se busu panai pila. Bo se 5 bosor se tunglo. Da tungno ang wana. Awar bisi bo sasuna. Da tungno bo da tungno ai. Sai tong sa ya bu ronai bo kono. Twi bo ronai bo. Lama bo ronai bo. Bo social media saya de. Jara social media nai sabo se. Uttor Bangla thangwi. Uttor Bangla ni borok saya ang twi bo ronai ya. Lama bo ronai ya. Mai free bo sa ronai ya. Current free bo ronai ya. Nok bo ronai ya. Kwbang kwbang public ba bo ronai ba bono. Nirani to ronai sale. Nirani to ronai sale. Khorang to nirani khorang ronai ya. Nirani ronai ya. Nirani ronai ya. Nok bo bisa to ronai. Nok bo bisa to ronai ya. Ang ready tongmani bai koile 17 tarik, o Joyini Marak no bijoy misil khainai chwng. 17 tarik, bijoy misil khainai o Marak no. Ang aswk phano, tani ongre, 12 tarik o, chwng phai ICIC vote roinai, 1 number no poddo bubar tongnai. 1 number no poddo bubar simi manai. Nirok poddo bubar simi bai ready na de? Ready na de? O tufan group ni ready khlaiya. Tufan na? O joto ang pal pal khayo, pal khayo joto na. Yes. Pal khayo joto pal khayo. Tini leader no phungnai. Tini samo po aro ready. Ronai na ready na? Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Vande! Vande! Jotono hambai, BJP zindabad, Bharat Mata ki jai.